Alamatnyo nan taha aja. Ah, aku mah uda ko tu ah. Tanyo ka uda ciek tu. Da. Numpang tanyo alamat ciek, Da. Hah? Numpang tanyo alamat ciek. Tahu Da alamat ko, Da? Jalan Simpang Ampek, RW Jando Pirang, RT Buayo Gadang. Tahu Da ko, Da? Pitih ang tanyo ka den namo e. Indak pitih doh, minta pitih ka den. Indak pitih doh, awak mananyo alamat. Ko alamat ko, awak mancari kawan wak ah. Nyo tingga di Jalan Simpang Ampek, ceh. RW Jando Pirang wak, RT Buayo Gadang, ceh. Ndak pitih doh. Kecek kang, den ndak pitih doh, minta pitih. Pitih a namo minta ka den namo e, den ndak bakarajo doh. Indak pitih doh, Da, alamat, alamat. Kecek kosong, kosong, apo caro kecek, ha? Ade, baa, kasian lah. Manga? Iko Da, awak mananyo alamat tu, duo minta pitih, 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 ceh. Baa tadi? Awak mananyo alamat ko, Da. Ha. Dari tadi awak payah mancari alamat ko, ndak sobok-sobok, Da. Awak tanyo ka awak pitih kecek. Ah, ndak, jaleh. Awak ko baduo ko ndak pitih, Da, pitih minta ka awak tu tadi. Nah, apo tu, Da? Pitih jo kecek, pitih. Iko mananyo alamat ko pitih jo kecek. Inyo tu gak iko sudah. Ko apo? Ko pakak aja ko. Ha. Patuik lah yang nanyo alamat pitih je. Eh, apo caro ni ko? Jalan nan ang tanyo ko mah. Ado simpang ampek di muko ta. Ya. Belok suok. Ha. Sakilo lai beko mah. Ha. Ado simpang tigo. Ya. Belok kida. Ha. Sinan itu, Da. Ang tanyolah ka urang sinan sakali lai beko. Ah, padang ka. Cek, kami baduo ndak pitih doh, jadi pangangguran minta pitih ang tadi, minta pitih ka pitih. Tumpang lah minta namo. Aden baa di bataruih, batanyo ka baduo. Ko surang pakak, surang ko ndak lo tahu alamat doh. Aden pai lah den ai.